Ko e kavinga malanga e pongpongini u pehono whakarea. See as God sees. Pe ko hono whakarea. Sio hange ko sio ai otua. Sio hange ko sio ai otua. O ko hululu e me toi aluak Samuela mai tahono me se fitu. Ai au pehono whakapalangi. But the Lord said to Samuel, do not look at his appearance or at his physical stature, because I have refused him. For the Lord does not see as man sees, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Kana folofola e otua ka Samuela, ona ke sio ke ono fotunga, pe ono malunga, he kua usiakia, he ku sio, he ku kai sio e otua ai, au hange ko sio ai tangata, he ku sio ai tangata ai ke ono fotunga, ka ku sio ai otua ai ke ono loto. Ke tapu kina ai otua ai folofola e pongpongini. Ko ki pui tua no e tala noa koe ni, ko no uien he otua a Samuela, ke ne alua whakanofo koe e taha e whangai foha, o i whanau a sese, ke hoko tui o whetongi a Saula. Peke taimi koe nei folofola e otua ka Samuela, ke ne alu, pe talange Samuela, ko iri fi au he alu, he kauka alu, e ilo, e Saula pe tene hanga o tāma te iau. Folofola lewa tui alu, wa ki pulumui. Peke alu ki pēteri hema, o whai ai wheilau lau. Eke atu ka hau hinga ho au, pake talangi ei, ko au o wheilau lau. Pake whakawhei mai e whare ko ia o sese. A sese mo ne whanau. Pe te utok whakaharewa kia te koe, pe te u whakahingoa kia te koe. Ai toko taha ke hanga o whakanofo, koe tui o Isleri. Nai mahino pito pe whekau e o tua, ane talangi. Alu ki pēteri hema, whakawhei mai whanau e whare ko ia o sese, mo ne whanau. Pe te u whakaha kia te koe, pe te u whakahingoa kia te koe, ai toko taha koe ke hanga pani, ke hoko koe tui o Isleri. Ia watu koe a Samuela ki Peteri Hema, na ne ui rewa e whanau a se whakawhei mai ke whilau koe ni. Pe koe taimpe na hao ai whanau koe ni, pe ne whakatokanga ai whohalahi, koe tama koe ni na sinolahi pe kau pe maolunga, talavou. Foki rewa e ne mana tū ke taimina ne hangai o pani a Saula. Ko Saula koe tamana e maolunga pe loloa, pe kau mo maalohi. I ene whakau, ngari koe tamata tau peni u whemahu e tua ke ne hanga o pani. Pe peherewa he no loto, koe toko taha eni, te uhanga o whiri, ai aku whinangalo ke o tua ke pani, ke hoko koe tui o Isleri. Pe uhinga e toa e folofola koe ne ai o tua ke Samuela. O ne talange ki ai. O te ke sio ke hono malunga pe kono fotunga. He kou si ake e toko taha koe ni. He koe kai ke sio o tua hange koe sio e tangata. He koe tangata au sio ia ke hono fotunga, ke fotunga. Ka ku sio o tua ai ke ha. Sio o tua ai ke he loto. Sai. Koe hanga i re soni ke tau wako me ki fo i vesi pe koe ni. Te tau tok foki maa nai anga ve te ke fo i vesi. Kai tu ke tau sia, wai ngahi re soni mahu inga ku haen. Uluaki re soni mahu inga. Previous experience is okay, but not enough. Sometimes we depend on our experiences more than the Holy Spirit. Pe kono whakarea taha, koe tau kei mo e au sia ku mahu inga, ka koe kai ke whiunga e. Whe mau ia ke tāpue kina mo whangofua e o tua. E taimi lahi foki. U tau whakawhalala e tau ngahi au sia. Been there, done that. O si au sia e mea koe na, wau tau kei ai. Pake alu pe koe mo e mea koe ia, o whakawhalala, i ho tau kei mo au sia, pake pehe o whaka o tua e. Ka kui kai. Kei whia mau sai pe, kai ke kovi au sia e mo tau kei. Kau kei whia mau pe ia ke whakangofua mo pani he o tua e ngā tau ngahi au sia he hala whanonga koe. Ona tau whakawhalala he tau au sia, he koe taimi lahi. Hoko e tau au sia, ko ha mea ke tau pore, pe tau whaitu tūni, lolo tonga ko iau kai whina ngalo e tu ai ki ai. Experience is okay, ka kui kai ke whiunga e. Kei whie mau pe tau ngahi au sia mo tau kei, ke pani me o lunga, kai lava ke whakaola he o tua. Hono ua ki ai, it does not depend on tradition, that the elders should become the first choice and inherit the throne. O kai ke makatu ngai he tuku whakaholo, tokua pe koe whohalai, he koe whohalai ko eria. Koe ne huu mai pe koe, sio atua Samuela ki ai. Ke ne maalunga, mo whakafofa mo kaukaua. Hange tofu pe koe, ko Saula.
koe whohalahia, koe ea hokoi, i ene whakaukau koe toko tahain, ka nai hala ia whio angai o tua. Koe ke kovi e tuku whakaholo ia, ua ngai tuku whakaholo whakawhamiri, ia ngai tuku whakaholo whakafonua, ia tuku whakaholo whakasiasi, koe ke kovi, ka ku kei whie maupe, ke pani he o tua, mo whakata mo whakangofua. Kai ke ngatai, o koe kai ke whakawhalala ia he tala tupu ape tuku whakaholo, hange koe whoha koe. Kono tolu. As in the case of Samuel, we as leaders are not immune from making the same mistake when we choose leaders. O koe kai ke tau hao ki tau tolu. Hange koe kono huhu malu i koe ki tau tolu. O koe ke tau hao tau tolu. We are not immune ke tau whai ngai whihalaki koe. Hono whiri e kakai, a ngai lakanga i siasi. Lai lakanga i whonua. Peko ngai lakanga pe, ke tau whai a whiri. O koe kai ke tau hao tau tolu me whai e whihalaki. Ko Samuel, koe palofita ine o tua. Ne ui he o tua. Pea koe ne sio at pe koe ki he whohalahi, e ne lahi mo kaukaua. Ngalo iai nei talange o tua, teu whakahaa kia te koe, pea teu whakahingoa kia te koe. Kai hau pea ne sio koe ni, pea koe hui, kono na tulanga hala, na ne whai ai tūtūni ke ne whiri, ai toko taha koe ni. Aia, o kui kai ke tau hao ki tau tolu. Koe pōpua ke nia ke kau taki, kau whai whekau, kau ere tā. E malawa pe ke whihalaki e ta whai tūtūni. E malawa pe ke whihalaki e tau whiri lakanga kou whai. Mahui ngai ke tau hanga whakatonga. Pa koe koe hui ngai koe ni, o sai pe koe whihalaki koe tangata. Sai pe koe, kai koe hui ngai pe. Koe mai mahui ngai whakaukau koe ni, ke tau whakatoka nga, o ko tau natulanga ngahala. Pe e malawa pe ke tau whai e whihalaki koe ni. Whakaukau hono hoko, tamai ki te tau tolu, e vesi hono no pe ai. Surely the Lord's anointed is before him. After God corrected Samuel in verse 7, and in verse 8 begins with, so Jesse called the second son Aminadab, but God said no. Then the next, and the next, and the next, and the next. Taimilahi, o kuhanga e o tua whakata ai hala loloa ke tau fōa i ke oana ato e ngalo e te ki tau tolu. Nā ka hamena kai ko whakaukau ke talanoa koe ni. Hau pe koe whohalahi, whihalaki koe koia. E anga ku whakaukau, nai to tonu pe mahalo ke peanga e o tua. Samuela, o kui kai ke iheni e whohaia koia. Koe whoha koe o amanaki ke upani, ke hanga upani, o ihe tau sipi. Ui ke ha. Kai hanga e o tua whakata, ui mai toko taha o ko. Ui mai toko taha ko tanga koe koia. Ui mai toko taha ko tanga koe koia. Ui mai toko taha ko tanga koe koia. Hoko mai whanau e toko fitu, o au peo osi mai talange o tua o koe ke hatahai ai. Taimilahi, hanga he o tua whakaata halaloloa ke ta fōwai. Ke o whakafua ta moui, ke o nā toi ngalo ya te taua, ai whina ngalo e o tua. Taimilahi ta whaam ke ta alu mau pe hala nou nou. Ta fōu he hala nou nou. Ka koe fōu ngai o tua, ke haka mamari e ki tau tolu, ke o nā toi ngalo te ki tau tolu, ai tau whihala ki. Ne taimilahi, ne whakata ke tau fōu he hala loloa. Ka koe mea maari e whakainohino e o tua, nai kai ke toi whakawhikiki, a Samuela e ke o tua. Koe taimena e whakatonu ai he o tua Samuela, na e tāria e Samuela. Koe whihala ki, koe konga ia na tulanga hala e tangata. Ka koe mea mahu inga ke tau whakatoki lala mo mau haloto, o ku hanga maari e mua koe ngofua. Na e whihala ke Samuela, pena e mahino ka Samuela ne whihala ki. Pena e fōu he hala loloa, ke whakafua ai e ne moui. Kai whakawhetai, nei kai ke whakawhepaki, pe whakawhekiki mo e o tua. Kana ne mau e loto whakatoki lalo, loto hanga maari e, ai loto lau maari e a ko ingofua, mo whakatontonu he o tua. Koe mea mahu inga ka te ki tau tolu. Te tau whanonga mo e mo ui koe ni, koe na tula ngā halai. Tau mau koe. Ia e taiminihi ko tau whihalaki.
kai ke tau hao me whai tūtū ni hala. Ka koe mea mahu inga ke tau mau haloto uhanga maarie, walau maarie kua ko ingofua. Ke lava ke whakatontonu ki tau tolu kai, oua te tau kikihi, o kākaiwi he mooni whakafo i tui ai tangata. Pekai ngatai, it is clear that the Lord sees people differently and so is not focusing on the outward appearance. It is clear that the Lord sees people differently. Oku kehe atu pesio e tua. Ko hinga mea ka veinga e pongpongini. See as God sees. Sio hange ko sio e tua. He oku kehe atu pesio e tua. Kehe atu pesio e tua. He ko sio e tangata. He laua e tua ka Samuela. Ne talanga. O te ke sio ko no fotunga mono malunga. He kui kai ke sio e tangata e tua hange ko sio e tua. Koe tangata, o ku sio e ke whotunga mo tua. Ka koe tua o sio e ke roto. He o ku kehe pe sio e tua. Koe sio kai tangata, o ku sio tāmate, o ku sio lao, o ku sio taaki, o ku sio lalo, o ku sio kai, o ku sio kita, o ku sio whakatafa, o ku sio mea, o ku sio whakasio-sio. Ka koe whakaamu ke aia e keresi mo e whakaotua e sio kia te kitau tolu. Koe uhinga e koe ni ke tau sio hange koe sio koe ia e otua. He koe sio e tangata o ku kehea. Koe whakaamu e pongpongini ke aluange taimi pa tau whenga ke tau sio o hange koe sio koe ia e otua. He nai kehe pe sio ia e otua, me sio e tangata. Koe tuku whakaholoe koe e hoko, koe whohalahi koe e hoko ia. Pau koe ko hinga koe ni ke loto mamahi a heri he kumalanga i pongpongi ni. Kana kai ke pehe ia. Ko e peri na isi ia ke ini kana ne mau ia e tāpuaki. Ko se kope na isi ia kana e fuaki kia te ia e tāpuaki. Ko lesieri na isi ia ia ria kana e maria pe mo se kope. Ko Sosefa ko e foha whika ua si taha ia, ka nai hoko koe pare mia ko ispite. Ko Moses, nai si ia e lone, ka nai ui heo tua ke ne take whanau Isleri. Ko te vita, ko si taha ia koe whika walu ia, ka nai whiri ia heo tua ke hoko koe tui o Isleri. Whanau tama mai miai ho tau eiki. Aia koe whakaukau ko ia mahu inga, it follows on the theme of the younger child is preferred over the elders. Aya kono uhinga, whom God appoints, He anoints, and whom He anoints is truly qualified for service. Pe kono whakarea taha, ko ia kua whiri e o tua o kune pani. Pe ko ia kune pani o kune tau ke ngau e o tua. Koe kehe anga ia o ngau e koe ni utau piki kiai. Pa koe talanoa e koe ni ke whai whekau pe mo kau ere taha. Koe talanoa e ke taha kotoa pe lau maari kotoa pe pungpungi. Tupua ke ki whanau. Tan taimi koe na nau lalahi whiunga kei ke nau maua e ilo. Kou talang. Koe whualahi, kou whaamu ke hoko koe whai whekau. Koe ngoua i lalo, whai te ria mō puka hae mō me te mō. Pe te mohe ata pe te mō tau tai pe ko haha mo mea whai. Ko koe heuri, ko whaamu, ke whetongi au, e hoko koe whai whekau. Ka koen, he kai ke whai ke hoko loto. He kai ke whai ke hek mau. Te ke tari ke ui koe o tua, pe ko whetai me ui ai koe o tua. Ke mahino, koe ngau e koe ni, koe ui ai o tua. O koe koe hui ngai ke alo whai whekau, koe tala atu. Koe koe hunga koe whakau ke whai whekau koe mea koe whaamu ke aimu whia mau. I kai, kua pau ke ilo e koe ui koe o tua, ka ke lava ke tau. Whom God appoints, He anoints. And whom He anoints is truly qualified for service. Koe kua whiri o tua o kune pani.
Pe koia o kune pani o ku tau ke ngau e koe. Malo pe koe mea ia tau kei he tua e whanonganga. Koe kai ke tau ilo kua ui ki tau tolo o tua. Koe mahu i ngai e ngau e tau whiri ki ai. Ka tu ke tau whoki mai ke tau wesi malanga e pongpongi. Ke wholofola e tua ke Samuela. O te ke sio ke ono whotunga mono malunga. He kui kai ke sio e tua hange koe sio e tangata. He ku sio e tangata aia ke whotunga mo tu. Ka ku sio e tua e ke loto. I foi vesi koe ni e kuhato ni mai foi rea koe sio. Aia ku peheni. E nai wholofola e tua ke Samuela ne pe. Oua te ke sio ki ono malunga mono whotunga. He kui kai ke sio ai o tua aia hange koe sio ai tangata. He ku sio ai tangata aia ki tua, ka ku sio ai o tua aia ki loto. Hātua ni mai foi rea koe sio i foi vespe koe ni. Sai, koe hano fumahuinga. Koe ne hātua ni mai koe ni, koe foi rea koe sio, o ku liriu pe koe sio. Koe taimi kau tau aloe ke luaki rea he rea whakai pelu, koe foi rea ke hei ai ua o ku haumi ai. Ka ku liriu pe koe sio. Pako taimi ngau te aloe o kumi ke uhinga, te whitoi uhinga e o ngorea koe ni. O ku iai peho naki ke, ka ku kei sio pe. Pako foi rea uloaki o ku hātu o taha pe e foi sio i nima koe ni. Koe rea koe hono ua o ku hātu o whā. Aia koe uloaki hā koe e foi rea koe ni, foi rea koe na pati. Aia he wholofola koe tua. Oua te ke sio, ai koe na pati. O te ke na pati, o na ke sio, ki ono whotunga mono marunga. Oua na ke na pati, kono uhinga na pati pe koe sio koe ni. Oua na ke sio pe te ke sken. Ai kono uhinga koe te sken koe hamea, o te sio wawe pe. Koe whuirea koe hono ua ai ku hātu o whā, koe whuirea koe raa. Koe raa kono uhinga koe sio, ka koe sio mo whakakaukau. Ai koe uhinga o tua, o te ke sio noa, o te ke sio atata, ka ke sio moha. Whakakaukau. He koe staim koe te sken ia hamea, o ku wawe pe te sio, koe ke te fu whakaukau kia. Hange koe ni. Koe ki wholau atu ki whanua lahi. He ku wholau e taha. Pako ku wholau e taimo moko, pako taimo moko au pitoi. Ko alatu ko hu atu e fu misini koe ku sivi ai ki ta. Pea wale watu, alo e ngoni maki o lunga. Alo me ngovai ki ta whaaki, kai vilo takai fu misini. O ni vilo takai peo, o si kou tamaire wa e toko taha koe nei whai sivi, ke uhau ke ta whaaki. O behe mai ke ta whaaki, toi tuu ai, tamai. Alo ni maki o lunga, pe alo ake rewa poe fu mea sivi o, lere takai ati au, alo ake. Pea ke koe kone, peivua ke ta whaaki, o kulea ki misini ia. Toi ki ai, tamai he tama. Koe hai mea ku whao kato, ku whae kato, aluhaki. Koe ke ha mea i whao ai. Toi ai aluhaki. O ku rea pe tamai, o hai mea i loto o ku whao he. O tang, koe ke ha mea i loto i whao ai. Tamai. Toi ai hake o ke misi, o kei rea pe. Tamai, vete tase se. U whanga whakatamu. Ko vete le vaere ta. He fuao e kakai. Aluhaki. O ko taimi ko wholau ai, o ku tui tuha o suti. Ka ku tui o trek suti loto, tui me futase loloa mawhane loto, ke mawhane haku ai. Ko tang, o kua trek ia koi loto, o kua sipa o ka mea tamai, ai ke usio. A homo i fukai tau sese koi suti, o whakatapu, o toi foi tau sese mawhane ai loto, o te ai hake, o ke irea pe, o kua kia sipa i ai. Tamai, toi vete iho mo ito. Alui foko toi tureki. O toki sio rewa e tama o wea ki sipa u ka mea o tureki koi loto. Toki tui ia ka ko osi ngari vare au ia. Koe ola ia ha. O skeni. O sio tai whakakaukau. He kai ke ha atamai ia o misini skeni. Kene ilo mai e whakamamo u ngari vare. Koe uhinga ia ai wholofola koe ne o tua. Do not scan. Ka ke sio moha. Sio mo whakaukau.
He nai lo loto pe lo ange pe ma o lunga ange ai sio ai o tuaia. He o ku kehe pe sio ai o tua me sio ai tangata. Koe mea nai kehe ai o tua. Kai ke lava Samuela ia o sio ke ngahi mea koe ni. Kana e sio pe toka a fio i o tuaia. Ia ne whakakaukau moene i lo e Samuela. Kana kai ke misi kia ia. E i lo e o tua. Kana kai ke misi kia ia Samuela ia. Uluaki. Ruak Samuela vai ua tolu e si ua. Pena e whehu i e te vita ki o tua. Ruak Samuela vai ua tolu e se wha. Pena e whehu i e te vita ki o tua. Pena e toi whehu i o tua ki e te vita. Ruak Samuela vai tolu noa se valu. Pena e toi whehu i e te vita ki o tua. Pete ne turi e whiri. Ruak Samuela vai ua se taha. Pena e toi whehu i e Samuela ki o tua. Pete ne alu ke ngai kolo ko suta. Ua Samuela vai nima vestahiwa. Pena e toi whehu i o tua. Ki o tua ne pehe. Te walo tau me ka kai Filistaine. Sio ka mea ene na kai ilo kia Samuela. Kana e loloto ange pea. Lolo ange. Ai mea na ilo he o tua kia Samuela. Na ilo he o tua ia. Ko Samuela. Ko e tanga. Ko te vita. Ko e tama ia. Nai mo ui whakaongongo o tua. Nai mo ui apasia. Nā ne whakawhehu i mau peke o tua. A ngahi mea ko ia. Ki mua pa ne toke hanga whai. Ka pai alo tau na ne kore o lotu ke o tua. Ka ko ngahi nau ine na kai ke sio ki aia Samuela. Ka nai sio ki aia o tua. Ko e mea e ku kehe ai pe. Ai sio i aia o tua. And despite his experience in leadership in battle, David continued to inquire of the Lord. Neongo aia e tātu o lahi a lava mea mo ikuna Davida. Nā ne kei eke pe mo whakaongongo pe ko tua. Kana kai ke lava Samuela sio ki ai. Kai sio o tua. Ko e mea e mahu ingai whaamiri he pongbongini. Ke tau whainga. Ke tau sio o hange ko e sio o tua. He ku kehe pe e sio ia o tua. Ko noa. Ruak Samuela vai tahono vis tahawa. Nā kai sio Samuela ki hen. Kana o si sio pe o tua ne ilo. Pene a fio a te evita. Ko e tama te evita. Nā hange me kulo kula. Pe whaafofa no fofonga. Pe talavo no fotunga. Haia Ruak Samuela vai tahono vis tahawa. Ruak Samuela vai tafitu vis whaua. Ai ko te evita. Ko e tama pe ne fofonga whaafofa. Pe tai talavo. Pe sino leri. Kana ka ilo e Samuela. Sio pe ka eri e pipa ne pe ia ko ia. Ai ko no whakarea ko e taha. Whakauhinga i whoke vesi ko ni o pe. Ona ke sio ki hono whotunga ki sio e tua ke loto. Pea tau pehereva. Ko e whotunga ia kua. Ko e ke kau ia e lau. Ko ia? I kai. O ku kau pehe lau ko te evitani tala mai ko e tamana e kula hine hina hange ko sio ne haviri. Whakaofa no whotunga. Pea toi talavou mo kau. Paha, ko ia, paha. Ko te vitai. Ai ko lau ina Ruak Samuela vai tano vista hau, Ruak Samuela ta fitu me whao. Ko tamana sino le rei, whaafofa, pea toi talavou. Ai au kai ke whakawhepake o tua ke whaafofa. O ke mau pe o tua ka kai whaafofa. Ke te teu whaafofa, teu le rei, ke te ha whaafofa. Kana kai ke sio ki ai a Samuela e. Kana e toka a fio i he o tua a te evita. Kai ke ngatai. Ruak Samuela vai tahano ves tahavalu. Ruak Samuela vai tahano ves uatolu. Ruak Samuela vai tahiva ves hiva. Ko te evita e ko tangata na tare ni ti ia he musika. Kana kai ke ilo e Samuela. A fio i he o tua. Ai a kono whakarea koe taha. Na e whakapoto pia toi loloto ange whiri mo sio o tua. Na ne whiri mai pa ne toi ma te evita. Na e tare ni ti ia he musika. Siang, ke malanga-langa e siasi o matangi wha. Koe nau whaife kau tare ni ti ia. Kai hanga e o tua toho i mai. Keke, koe sio koe kau taki i tonga. Kai ke nau lave i loa nau tole hoko whaife kau. Kai sio mai pe o tua ia loloto. Koe ku whai ako whokeni.
Pe kono moni na kai peke sio ia fai fekao. Kai kehe tu pe sio ia ai o tua. O ne ilo ia aho koini. Ke ngawe ao ngā ki ono tare ni ti he siasi. Whakawhetai ki eiki. Hange to pe ko te vita. Kai ke ngatai. Uak Samuela vai wataha vese ongo fuluke tani ma. Ko te vita ko e toa. Kai ke ilo ia ki aia Samuela. Nane tamate e laione mo e pea. Kai ke ilo ki aia a Samuela. Kana e afio ia he otua. O ne ilo ko te vita ko e tangata toa. Whia maua kakai toa. Loto toa. Ke nau tatake ngā ue eiki. Kana e pūri ia Samuela. Kai ke ngatai. Ruak Samuela vai tahavalu ves tahawha. Na e whakapoto-poto. Ai whiohi mo e tonga mo i koa te vita. Ka ko te vita ruak Samuela vai tahavalu ves tahano. Na e whiohi a te vita mo e kakai. Ko e tamaia na e whiohi. O ko whaamalanga ake e rea koe armchair strategies. Toko lai whoke kautaki. Armchair strategies. Ina unofo pehe si ai ofisi. Whai tūtuni pe mei ai. Whai tūtuni pe mei ai. Te vita koe koe tama na armchair strategies. Na e whai tūtuni pe hopo a te vita ia alo whiohi pe ngāwe mo e kakai. Whia mau e kautaki e ke nau pehe. Ke nau whiohi pe mo e kakai ai o tua. Pe kai ngatai. Wa Samuela vai tavalu e se wha. Ko te vita, tā mai nai whanongo. He was a good listener. Nai whanongo ke re o e kakai. Taimi koe nai uke koe tau ko ia ke tau pe mo Absalome. Nai lota te vita ke alu. Kai wharei he ne kau wharei. Owana ke alu. Pe nai whanongo te vita ke ai. Koe tahai ne ulunganga le rei. Koe sai befo koe ke ha tau kau wharea rea tau tolu ia heni. Ka koe koe malanga whakapolitikare e nia. Pea ka pau pe kuhiki. Sai pea ko whangatoko ua pea nau tolu. Whangatoko ua pea nau tolu i wharea rea koe i tonga. Koe taki re rei. O kurea re rei. Equally important ene whanongo. Taimi lahi whoku tau pea koe taki le rei koe tamau communicate le rei. Lea le rei. Monia. Ka equally important, mahu inga tatau pea e lea lelei, whetu take te whakaukau, moeha, mo te whanongo. Pea ko whanongo pea wharearea. Lava e whakakaukau ia e communicate whetu take ngai whakaukau. Koe toe nia ke ai mo ki ha. Toe nia ke ai mo ki whanongo. Ka ko wharearea ia. Whewhe tau tolu ia si asi. O taki whanongo. Pea kutea ke osi mai whakamatala e whai whekau te osi. Ta ki tau ai. Ko te vita, ko e toko taha nei whanongo le rei. Kana e puri ai a Samuela. Kana e awhio ia he o tua ai mea koe ni. Koe uhinga e mea koe whaamu ai malanga pungpung ni. Ke tau sio hange koe sio o tua. Heo ku kehe atu pe sio o tua. Kehe atu pe sio o tua. O sio tua ia, o loloto atu ia ie, tau whotunga, ki o tau ulunganga, pe a o atu e sio tua ia, ki ho fie mau, mo e fie mau. Ia tala noa, a whamiri Amerika. Lotonga pena unofo he aho koe ni, kua vela e whare. Pea he vela koe whare, ne vave au pito no kāpui e vela, he a fi, ai whare koe ni. Ne whakawawe rewa e tamai bea mo i waifi. Mona ki ofe finene e toko tahape. Ke nau lere ki tua ke nau hao. Peko nau lere atu koe ki tua. Pe tala noa. Na wau koe ke matapa. Mana tu iha ke no ki ofe finene tau ono. Ene ki teti pea. Ne tuko nolo ki o lunga. Ne tuange e nima ne tamai. Kai lere mai au kaka ki o lunga. Ki alo kumi mai ne ki teti pea. Peko ne alua ki o lunga mao ni ki teti pea mi honoloki. Pea ne lere hifo. Ai koe ke huma koe matapa ke ne hifo. Kune whakatonga e kua skapui he vela ia stepu. Kai ke lava hifo ai. Pea toi whoki hake rewa ki o lunga. Sio ne whakatonga e ue ki matapa. O kuawai. Pea ne tūpe he matapa koe ni o kaila.
Daddy, Daddy, help me, help me. Kai tō pēr tamai koe ni pēne talange. O whewhine. Koe ni kou siwat ka te koe. Puna hifo kau hapo koe. Tange o whewhine koe ni. Daddy, I can't see you. I can't see you. Tange reo e tamai koe ni. O whewhine. Though you cannot see me, but I can see you. Just jump. And I'll get you. Neo ngai koe ke sio mai ke te au. Ka go sio atu au ka koe. Puna pe koe. Family pongbongini. Ko hinga me u fra mai ke tau sio hange ko sio atua. He ku sio atua ia loloto atu. O au ke ngai fe mau. O ku ne sio afio ho ngai masiva bibiri. Sio afio ho ngai fe mau. Sio afio ho kafo. Sio ia fio ai mamai ho mo ui. Ko me mahui ngai ke tau sio o hange ko sio atua. He ku ke atu pe ai sio atua. Amen.